tulee niin ikään Starlightissa. Shown jälkeen pääsette kokeilemaan tanssilattiaa, jossa Jukebox House Band soittaa parasta musiikkia pikkutunneille asti. Jos haluat itse päästä esiintymään, niin suuntaa karaokeen kannelle 13 New York Club and Loungeen kello 21 alkaen. Ja muistakaa olla ajoissa, että saatte laulaa. Koko risteilyohjelman löydät info vierestä kannelta 7. Toivotamme teille oikein viihtyisää merimatkaa. Glad påsk bästa passagerare och välkomna ombord på Silja Serenade. Här pratade programvärdinna Taika. Vi har förberett mycket underbar underhållning för er. Yngsta passagerare är välkomna till lekrummet Siljaland på däck nummer 5, där vi har mycket roligt att göra för barn och till och med en glassbar pingvin. Under resan kan du träffa Mumintroll, Lilla-Mug och Sälen-Harry samt dansa i barnets eget disco klockan 19.30 i Starlight. Idag har vi påskdisco med Sälen-Harry. På promenaden kan ni under kvällens lopp lyssna på härlig livemusik av en Rupi Roja Duo